Díomh cóide tá fáiltear over ascaí scéalta le hAoife tásúla an gcuil sibh go maith aniu, bhui sibh réinis le hain céad scéal eile. Well, tám se réile dul, ní gádaíomh glúsa béla a oscailt mar tá leabhar seo trí gaeilge, woohoo! So, an leabhar tá agan aniu, ceabhóg sé linn nuair támuid a bheith in nuair támuid ag córamh 1, 2, 3 4 ok? Agus é an leabhar tá agan aniu ná Cá bhfuil Tata. So seo hí Tata an seo. Cén sais an bhí é Tata? Go maith is Scéalta is Scéalta. So, Heather Henning agus Maureen Galvani a scríomh leabhar seo. So, fan go bheicimiid Cá bhfuil Tata. Neadar có bhfuil si. Cá bhfuil Tata. Tá Tata an Scéalta ag imirt folach bíag. An bheicead túí. Feicim se arabal Tata. Sa éon sebre stríochach amháin. So, éon sebre. Cá bhfuil Tata. Tá sí ag súgra is ag sprí. An bheicean tú í. Ó, feicimid na clúsa Tata sa rá elephant líatha. So, rá elephant. Feicin sí Tata freisin. Cá bhfuil Tata. Tá sí ag siúil sa chhuil íán. An bheicean tú í. Feicimid na spotí Tata sa trí hiraaf orda. Feicin na trí hiraaf an sin. 1, 2, 3. Cá bhfuil Tata. Tá sí I bholach I grán. An bheicean tú í. Ó, feicimid na bollag Tata sa ceithre chrugal cliste. So seo an na ceithre chrugal feic. Ní brathnaíonn sí roias ar curba. Cá bhfuil Tata. Tá sí sínta siar ina colla. An bheicean tú í. Feicimid na a cruméil sa cúig antelope. So seo hiad na cúig antelope, a 1, a 2, a 3, a 4, a cúig. Feicin sí í ina colla. Cá bhfuil Tata. Tá íomh ó chlúis go clúis orthaí. An bheicean tú í. Feicimid fiach le Tata sa sé pharóid go glórach. Sé pharóid féachorthú. Feicimid Tata. Cá bhfuil Tata. Tá sí ag sleanú síos ghéig. Seo an géig an seo. An bheicean tú í. Feicimid na a smig sa seacht chimpanzee ag cabhracht. Feic seacht chimpanzee. Agus cad a eicin siad? Feicin siad a smig. Smigín beag. Oh, wow. Cá bhfuil Tata. Tá sí ag seasamh a ceann. Wow, an bheicean tú í. Feicimid na í sa 8 nómhrach sa chlábhar. Feic 8 nómhrach. 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a 7, a 8. Wowzers. Gata na feicin se Tata. Cá bhfuil Tata. Tá sí ag glúcáil trí na duilleoga. An bheicean tú í. Feicimid na súla Tata sa ní nustris go cordúil. So is ustris amháin ach ní nustris. Wow, féicar thu go léir na daithna ália. Gata tá an seo hacan. Cá bhfuil Tata. Cór imig sí churbe. An bheicean tú í. Ní eicimid in éonátí sa de srónbhenach go hairasach. So de srónbhenach. Cén fáil gléimid srónbhenach orthú? Beidir martha srónmórach.
an seo, sa Tata. Tháinig mé amach ag spree. Té a bholach an is tú féin. Tá Tata an seo, ach cá bhfuil gach duine eile. Dear Tata, well, fecum éon zebra amháin, rá elephant, trí giraffe, ceithre chrugal, 5 antelope, 6 pharaoid, 7 chimpanzee, 8 nuvrach, 9 nostris, 10 shrónvanach, agus tá siad go léir ag eabhrac ormsa. Ó buchas a dí a tháinig siad ar hí. Imime tos a riomh an cluiche sin, nuair a héann tú a bholach, agus nuair a caithfidh daoine eile teachtart, is cilithe an bhaid sin. Tá sé imirthe agam sa hana. Right a cóide, tá súlagam go bhain sibh taithna bhá sé sin, ceann deas é le bheith ag córamh lehar gúirte. Alrighty, slán is a cóide agus feicim sibh an chéadú eile. San san!